Asabakair magnano mbola tsara atsika jiaby marandraigny ty. Juma Mubarak engany itondra fahasalamagna ho atsika jiaby amin'ny andro juma nianty ary itondra fahasoavagna ary ny heritrandry ho atsika jiaby. Atsika niany ikoragna misimisy ambario be. Ikoragna misimisy ambario be bako tsika ikoragna koa par partiny avaratra igny mahazo afatry sava. Atsika bako eo mikoragna mahazo amin'igny fatry Tananarivo Toliara igny. Koragna ambario be tsika fôtony za teto nisy moment zany koragna il y a quelques jours où le tsy nandeha l'école zany koragna teto hoe atsika avaratra agny vraiment tsy jiaby ny magnano izy volaniko eto niany zegny tognoniko agnaragna fa mampalahelo toetsaignintsika avaratra. Mampalahelo toetsaignintsika avaratra fôtony za teto nisy moment nivolagna hoe ny olo nahazo fahefagna mba fahefagna hely agnatin'ny 5 taogno io mbola izy amizay koa fahefagna nangalaragna naviagna io magnano toetsaigny lambodi. Magnano toetsaigny lambodi rô boko rô magnano toetsaigny lo. Tanarô lo fandroaka agnaty ala tsisy pitarimy regny karaha toy ny ay logaroa amin'ny ambario be ao. I baka olo tsy nitarimigna, igny olo tsy nitezegna. Fa koa olo nitezegna olo karaha logaroa regny fagnahy misy fa regny olo tsisy fagnahy. Parce que regny olo tegna hoe andevozon'olo amin'ny vola de magnanognano raha fatany. Ino no tiako aviagna ivolagnako atsika avaratra agny ampagnano izy. Agnarany atsika misy Rakrisy tsy Christian PM. Agnarany atsika misy président ny assemblée Totakely Justin. Agnarany atsika misy vice président ny assemblée ingay Jack Palance. Gouverneur atsika mafayatsika izy Gogo. Tsisy olo araiky mba mahay hoe nisy olo be ne taloha teo koa nagnano toetsaigny karaha zay ety mba nagnakory toetsaigny navy tafara. Fa ndrô volaniko aminarô hypocrite. Tegna hypocrite anarô. Toetsaigninarô tsy amikabeso fa fitombenagna. Ratsy jery. Tegna ratsy jery. Olo roe telo mandeha magnambanimbany anarô resaka pesosy andeha agnanaovanarô toetsaigny karaha igny vahoaka. Andeha ataonarô fitondragna kamankoridi karaha io vahoaka. Toetsaigny mampalahelo toetsaignarô zala. Tegna toetsaigny mampalahelo. Zava raha misy sava igny faritry voe maro sambava igny. Zay teto fa impiry raha io tsenky ny poko zay fa ny alerté taminarô tasava. Nindra nisy izy raha misy azovy magnano izy tenkilro Ravatomanga. Ravatomanga ty question apetrako hoe ino ma Ravatomanga ty? Olo ny ino? Ino ma tsy agnanaovanarô skandaly aminazy zala?
Madagasikara io man babany. Sa Madagasikara io ny dadilainy, ao ny reniny, ao ny dadiny. Io ny hevilaniko aminareo. Le hoe PDG, président de gay. La olo ny président de gay à Madagasikara. Vola maloto zay niaignany ampiaignany tokantranonazy. Tenkilotro Ravatomanga. Io magnambanimbany atsika jiaby. Fa anao mazala olon'ino? Anao olon'ino? Za mampitandrina anao matetiky Ravatomanga fa avaritra io fa tsy hitanao. Zay manginy fa zay koa nihetsiky zay tsy voatanany ndray milizy ndraiky rebelle. Potenao fatry sava, potenao lavany, potenao andapa, potenao voemaro, potenao sambava, potenao antala. Bonjour Zandra. Anao Ravatomanga manao nin'olo ohatra. Anao koa olo misy saigny, olo madio, mampiasa vola madio, mampiasa pesos madio, fa anao mampiasa pesos maloto, agnafiranao masontainao. Ravatomanga, eketreketrika anao ka aza atao amin'ny avaratra agny. Zay fa magnambaranao sanandra eto. Fotony anao magnano anao farany rôle bandy, tsy haiko anao bondy, mampangorongoro avaratra eo. Fa tandray mafamboavy aminao, tsy ohatry zay iky ny ambesanao izy. Anao vola ao anao mpandrara tsy magnatoetsaigny karaha anao io ngia. Manafo, aloha toko manafo. Ndenao toko laolo foeky, laolo zay boka aminay mazengany pilely agnomby. Anao laolo, Ravatomanga, mpandrara zay tsy magnatoetsaigny karaha anao io. Anao volagnin'olo rango anao tsy haiko firan, jusque anao fa dadilain'olo. Anao tsisy jery, vraiment anao tsisy jery Ravatomanga. Na ino tsy tany dadilainao, babanao, reninao agny, andeha ataonao gogoro karaha io, fa tany-bahoaka. Agnanaovanao affaire malotonao. Boko le anareo mpiaraka aminazy, mipetaka aminany any, tsisy jery fa tsy izy. Indrindra fa amin'ny ambarobeo, anareo tsisy jery fa tsy izy. Parce que anareo ataony fandroaka anany, ale ataova raha karaha ty, lozy tsisy jery. Normal anareo magnano parce que anareo fandroaka anany. Anareo ny tsisy tokotany ambarobeo. Azovy aminareo tokotany avaratra. Na ino tsy ataonareo aminareo agny? Antanina vianareo agny. Ndao ataova agny, be mazava ny sambranao igny, anao baka agny any Aliabodo. Ndao ataova agny. Abe fandriagna avaratra agny, anao ne baka agny tsy lanim-pania. Ndao ataova aminareo andapa agny. Angelo, dite mivanio kizembondrazagna tsisy jery ty. Fa aza atao amin'ny ambario be io. Zay tsy manda. Fa mpandrosoana. Fa aza ravaigny tanànane. Hoe Green Madaland. Zay koa naety olona pidry Green Madaland io seto any amin'ny ambario be io. Nitongoniko teto ary mbola tsy avozoako manongona agnarana anany. Ulrike Vopesos napidry Green Madaland aminay io. Ulrike, samy zanaka ambario be tsika frère fa tandrema. Tsy resaka Pesos ny Ravatomanga tenkilotro andegna potenareo tanànany ambario be. Non. Naka fambariko anareo sanandro. Aza fanojo velogno volagno. Aza fanojo velogno atsika. Karaha zegny anao gouverneur, tasy anao, ndre babanao anteraka anao fo tsy hainao. Mamanao ambario be ao tsy jirenao, ary anao gouverneur. Gouverneur anio, Cornet, Pistache. Azafady zala. Za tsy henka agnasanareo. Fa za koa nagnasana reo.
za tsy magnano zany lahy Barabasy fa za mivolagna anareo boko volagna anareo mitribiky sarotronareo fa nareo k'olobe misy jery erezima nareo jiaby ka presque zandro zay mafoagna anareo ba normal any à Madagascar maire député sénateur ny forcegna hipetraka amle place baka andeha ambanigna amin'ny pesosy antsipazagna taolagna fandroaka reto allo ty pesosy za mila ty losy fandroaka anareo ne fandroaka Ravatomanga aminakay vous êtes des chiens et chiennes de Ravatomanga Raduel baka fambilanko egny ary ro mianakavy fambilanko egny ary fa anareo zala potenareo diana potenareo sava Diego tsy volaigny anareo boko mivola mandroso mila fampandrosoagna mila mampidriky mpizahatany 3000 dadilainareo idiranareo toliara za aloha tegna mankasitraka boko isorako tegna isorako vahoaka ny toliara voahoaka ny Antsirabe nagnampy toliara merci toiza aza ikenareo fa ambilafo ro tsisy jery amin'ny avaratra agny torany Ravatomanga taolagna ro fandroaka any aby ro ambila ro fa mboavy amindreo tsy tantondreo aza milefa velogno fo volagno nareo ne tsy eo mandrakizay ary agnatin'ny 5 ans ipitranareo io anareo magnano n'importe quoi io zay mizanareo ary zay tsy voly volagno anao zala za karaha toany placenareo io za koa fa nivolagn'olo indraiky za fa nangala droite fa nareo boka olo tsisy saigny nareo ne tsisy saigny na député zegny na maire zegny na ino amin'ny avaratra agny ce sont des chiens et chiennes tsisy jery ndre tango ndre fandroaka anakay fomba misy jery za mivola aminany stop izy mijano tsy midriky antragno anao tango fandroaka anakay io tsy midriky antragno zegny jamais izy midriky antragno parce que izy misy jery izy mitandregny volagna anakatompiny fa anareo soi-disant anareo déjà fa vahiny aminay io fa vahiny anareo sava fa vahiny anareo Diego lotovinareo potenareo complètement amin'ny aratsy ajeriny Ravatomanga tenareo magnano amin'ny aratsy ajeriny fitondrana miaraka amin'ny Raduel mianakavy de nareo magnano non tsy karaha io atao mitondra zany hoe vola aminareo teto matetiky zay eto io ndraiky akazo araiky tsy nalafinay tamin'olo tamizay nitondra teo tamizay tamy fitondragna teo ndraiky akazo araiky tsy nalafinay tamin'olo fa zay nagnajary zay nagnamboatra continuité de l'état tsisy zay ny problèmetsika Madagascar continuité de l'état tsy hainy fitondragna ty tagnatin'ny 25 ans fitondragna ny fandimideo jiaby normal parce que ce sont des clubs 48 club 48 ny tsary tiara manjary tongony aminakay eto hoe azovy agnatin'ny club 48 ao tiara manjary à Madagascar ce sont des abrutis jiaby ro agnatiny ao des abrutis et des connards et connasses mpandrara io kofa nandiniky agnano raha karaha ty dadilainareo mpandrara normal anareo jiaby leleny mastaiky zay ne ma président de gay izy le hoe PDG zay baka dikany PDG io andafy ety président de gay normal nareo jiaby de igny va pressionnena sa mila io kotoky koto moi zegny contrat nataonareo tamy vahoaka hoe andeha andafy tanindrazana amy Ravatomanga andizara tanàna amy Ravatomanga na amy Raduel na amy Tsay Christian vraiment
vahoaka ny avaratra. C'est le moment. Zay tsy kajo mivolagna anareo. Mariny anareo hene iambesandro o gadregna ataon'ino. Zahavy volan olony toliara. Ary fa maro amin'ny faritry toliara io contre base toliara. Zahavy Antananarivo. Fa maro olo contre fandravandro raha Antananarivo. Fa atsika magnino. Atsika magnino. Vahiny avy amitsika io ndretsika sambo gaso. Hoe gasy araiky ho atsika. Ndre vahiny avy amitsika varatra agny mamaky trano, mangalatra, mitsory. Fanjakana misy asa tondro? Tsisy asa tondro. Zanaka atsika maty bory sagnatria koragna. Fanjakana ndraiky nitsangana tamin'ny fatiny zanaka atsika. Tamin'ny fatiny avatsika. Atsika samy madiniky vo fanao tao. Firy zanaka atsika côté nivonegna tsy amin'ny aky, maty tsy amin'ny lera. Oh, fagnadedegna fa mandeha. Nindreo ndraiky zanakandreo mifamoany faty amin'ny anniversaire, mifamoany faty amin'ino? Mitsangana ro jusqu'à président de la république. Mivity fatim-bahoaka. Isy boka raha nataony tamin'ny fatiny zanakan'olo jiaby tamin'ny anniversaire. Igny atao hoe mivity fatim-bahoaka. Tamomany faty jiaby inista izy. Na iny tsy nitsangana. Na iny tsy nandeha tary. Na iny tsy niboaka. Fa izy nagnano oera-oeranazy tamin'ny faritry. Jusqu'à fatiny zanaka atsika. Havatsika gasy karaha atsika zany mbola atao pesosy agnabony. Atsika jiaby manginy. Na ino loatra Madagasikara zay? Za fa nagnambara teto. Zay efa nagnatopo-volagna teto matetiky hoe. Aody tsy masiny koa tsy anao tompony mankamasiny izy. Nindra ny volagninay teto. Moasindreo io ao. Atsimo toliara ao. Namiako za mihitsy zoky be nagnamenao reo exemple. Aviany raduela koa izy fa magnano kabaronany discours ekena sa tsy ekena. Za fa nagnambaranareo aza mamaly. Parce que io ekena tsy ekena io contrat anazy ndraiky moasinany. Plus que nareo mamaly ekena, plus que le aodiny raduela masina. Plus que nareo maharitsy président, plus que aodinany masina. Dikan'izegny aody tsy masiny koatsy anareo tompony makamasina raha ataony. Raha ataony anareo ne izy valiny amizay moasinany alhamdoulilahy. Fa anareo vahoaka. Peuple. Za teto ny vola. Koa korontagna nisy Madagasikara. Vitsy donc tsy natreako. 72, 81, 82 tjenik, 91, 82 tamin'ny Tambazobe, 91. Nambarako teto. Zany participe. Juste afarany tompoko la mandrepedangana ray aman-dreny za febera nisy za. 2002. Kotity igny volaniko teto. Za koa tena moniko teto zany afatisa. Parce que za mbola niasa tamin'ny clinique Tambanja, izy nidriky taminaka tamin'ny bureau naka tagnabo to, aligny andra 20h45. Izy araiky to zay relahy to. Za koa tena moniko tity igny tamizegny, izy natoko bonheur. Fa za tsy mpamono olo karaha nareo. Or izy mitady zao, fa za tsy saky nisamboriny. Magnotania olo ambanja. Na hera zegny. Oh, zoky be, docteur Jake, anao miala eo fa anao samboriny kotity, fa anao tadiaviny kotity. Alohan'izy manambotry za tsinky izy samboriko. Effectivement, za koa tena nambotry kotity, nagnadosy fahignana anazy tamizegny. Za navita nagnadosy fahignana anazy tamin'ny bureau ne, tagnabo, tamin'ny clinique tio. 20h45. Aezako volaniko aminao hoe izy koa izy tiako nivonegna, natiko. Izy nitriky, pe anazy napetrana agnabo latabra nakaza miasa. Izy nitady telefony ikaiky deba.
tam'izegny Deba mbola tamy mpitondrana la guerre en 2002. Donc za koa nanambotry pe anazy igny nataoko taminazy namono izy tompony fa za tsy mpamono olo. Anareo ny raha ataonareo reo ny mamono olo, anareo koa mpamono olo e. Finahitry ravoravo anareo hoe fiera anareo my raha ataonareo io hoe voalembinay vahoaka tsinjany etapon-dohany vahoaka. Zafady fa misy razana vahoaka, anareo koa tsisy razana, vahoaka misy razana. Ino raha misy Ambaribe? Za volaniko tsendriky noho ny agnaranao za zandry lahy, fa postinao ndraiky tognoniko baka ahaizanao hoe volagna nakaty andeha aminao. Alohany za ivolagna loup-garou ndraiky tsy lany mpanihy ndraiky dité vanio kizembindrazana. Anao frère, anao tsy navy conseiller, aboko anao tsy navy porte parole conseiller ny Ambaribe, ko tsy ro membre conseiller majorité reo nazo place teo. Iro zandry napidriky anao ho conseiller na vianao porte parole ny conseiller ny Ambaribe. Donc anao koa mitandegny za eto tokony hainao hoe azovy ma porte parole nareo amy conseiller ny Ambaribe. Nagnino anao vadika amindry namanao manafa parce que vo mipesosy ny Ravatomanga sa nataony alia bodobosabosa vadinao vavanao de anao nivadika amy conseillère namanao. Sakinao zandry politique tsy karaha io frère, tsy karaha io politique frère. Izy koa rythme ataondry alia bodo loup-garou labanany tsy lany paniry kizembindrazana dité vanio Olivier io frère, anao diso lalana. Pesosy io azonao niany hoaninao niany fa vahoaka nagnategnanao napetraka amy place ma conseiller porte parole anao vangenao lafinga. Vraiment anao elitsery frère. Za igny hevitra anao igny porte parole ambariko hainao hoe ino asanao ma porte parole anao amy conseiller commune urbaine ny Ambaribe. Kaiky anao igny vraiment un couillon. Mbola ataoko un couillon anao niany nga. Anao koa tsy faly mamalia za. Za koa nanareo jiaby amy fitondragna io, même Ravatomanga nareo tenkindro io, za koa tsy mavozo mamifasafasa aminao. Tova débat, za tsy mila journaliste. Za fa journaliste egny nakaza tompony. Mamalia koa. Za ne tiako nareo mamaly. Ataotsika ping-pong amizay raha ty. Eto atsika mitandregny amizay. Hoy zizy Kilomajanga zao viny diso, reniny sa zanany. Anareo mihevitra raha ataonareo jiaby io teny vahoaka. 33 millions population efa empaka ary fa tsy tia raha ataonareo. Maeza tsy tian'olo zalahy. Anareo ne tegna magnano toetry ny Lambodi tsy tia raha manjary. Anareo magnano toetry ny Rabosy Roasy mbola mikonkono. Ratsy raha mahazatra. Vraiment ratsy raha mahazatra. Ino raha misy? Sakin' le zalahy ty nite volé kabary jiaby amy conseiller eo nandeha amin'ny Aliabodo. Vraiment frère, za tsy henoko anoho ny agnaranao fa anao koa olo misy jery regninao volagna nakazy egny mamalianao. Porte parole conseillère ny Ambaribe zegny. Anao nagnano vavabe, anao nagnano farany gentil intelligent tamy micro mbahoaka mikasiky sakatia, kaiky anao igny
ino agnaran'zigny volagnin'izy be igny kaiky anao igny jabady vraiment anao nagnano lohany jabady frère jery amy kabeso gny afatsy amy fitombenana anao dikany kabeso zay ty jery amy kabeso frère fa tsy amy fitombenana anao koa nahazo place ely io grâce amy namanao majorité amy la mairie ao anao tokony kosokoron-dagnariny anty vendredi mandeha na masquerine alhamdoulillahi Allahu akbar volagno oui za na place conseiller porte parole fa anao vraiment un con io ne volaniko aminareo tamin'ny 3-4 jours za teto nikoragna olo zao fa setoany zao fa tsisy setoany le vrai fa olombelo mihitsy zao ndreo setoany mahame masotoko muiji majiapaha ino amizay raha misy sambareo be aieke anao frère tsy aiky bilelo tarimin'olo aby reto membre majorité agnatin'ny conseiller ny ambareo be sakinao mivadiky amy namanao ro tsy ny invitegna ro tsy ny kahigna déjà boka ro tsy mijery invitation boka ro tsy mijery kahigna anao ny lingilingy frère nandeha sambrany be mazava parce que anao ny kahindry aliabody lougarou ny kahindry Olivier Kizembindrasana naboakanao mihitsy fa hoe anao voavangandreo ny vidindreo anao frère fa anao kaza mavandy aminaka eto ambaranao tsy reniko raha jiaby vatananaka ivelany fa masonaka sofinginaka cerveau-naka frère ambareo be ary a Madagasikara tsotsy hainao ambaranao mampisaosy azonao hely amindry aliabodo ao amindry labanany ao amindry Olivier io hivelomanao mandra-pahafatinao non anao tondro l'escalier tanao l'escalier volagninao ao ainy anao tondro igny politique tsy natao hivelomantegna frère eritreretra zany re anao mipetraka agnivony vahoaka anao mihevitra anao koa kortainy vahoaka ny tanàna misy anao amy trano misy anao mihevitra ro io maharo anao anontania koa anao boka valia question zay anao mihevitra fa ro vahoaka io maharo ro MC reo maharo anao na Ravatomanga maharo anao i tsy maharo anao ndre izy to egninany fa tsy eny tous les minutes secondes mandeha Maurice magnadio egninany aretigny kiky mahazo izy io ary io aretigny kiky mahazo izy io ny amono izy atsika vahoaka ny ambareo be atsika vahoaka ny Diana Sava Diego zay isan'andro mivolagna aminareo magnanaova toetsaigny karaha tolia solidarité à moment zao ilaigna aboaha le solidarité atsika mila magnapetraka fitambaratsika jiaby avitatsika mametraka fédéralisme za koa fa nisy jery nagnano politique jusqu'à niany ary mbola agnatin'ny lionakato je suis un fédéralisme ary tsy voavadikin'olo amy pesosy mitsangana eto olo masaky mikaiky za resaka pesosy ke hoe hiala fédéralisme za temboy parce que eko tanànanaka eko pays-naka manan-karena pourquoi zany ndeha komandin'olo bado pourquoi zany ndeha ndafy tanànanaka amin'olo PDG mbola tsara zany za tsy andafy tanànanaka amy président gay un PDG égale président de gay
fa anareo tsy tanàna ny babanareo elo io, tsy tanàna ny mamanareo elo, fa babanareo mamanareo navina melo tegna aminay eo. Masaiky efa matra zegny babanareo reninareo navina melo tegna aminay avaratra aty, amin'ny Ambario be eo surtout. Ny ananareo be vadianareo fa oakany Ambario be azafady. Tsy marigna amy zoky be zegny. Igny le resaka le zalahy igny. Resaka faharoa aliabodo ndraiky banane. Anareo deja fa tsy lany pania araiky, fa tsisy amy donia. Katakata tsy lany pania zegny koa ny tsy hoanin'olombelogno dikan'izegny tsy tian'olombelo. Loup-garou zegny fandroaka loup namelogno le deux romains jumeaux, Romulus et Remus. Zay tsara hainy aliabodo izy. Ndre izy ataonao loup-garou zay tsara hainy iny loup-garou zegny. Ben oui. Olo tsy nandeha l'école ane io e. Za teto fa nagnambaranareo aliabodo misy aretigny izy io. Nisy agnontany izy tompo fa izy koa fa matra zegny maro olo mahera zegny. Nisy moment zony palapala magnaraka lalagna tamy tany misy izy tary. Dar salama tary. Nandeha jusqu'à Masquerine. Sambrano la même chose. Misy aretigny goninga io. Anareo volagna aliabodo normal, io tsy normaly. Tsisy mera nitondra Tambario be teo nagnano toe-tsaignao io zandry. Aliabodo. Tongona eto, volagna eto, ambara eto, lazao eto hoe azovy mera nitondra zay Tambario be teo nagnano toe-tsaignao io. Toe-tsaign'ny Lomoro, toe-tsaign'ny Lambodi. Ndre bajaji nampidirinao fo, mille et quelque tsy voafehinao. Nampidirinao mahameza e. Za tegna félicité ary manoagna jusqu'à farany. Mera ny Antsoy, Ranabavy Vanessa. Naren paix à son âme. Nididy lalagna nipetraka, zay napetraka ny vadiny tamy fotoagn'andro. Député ndreo, député Jojan, oui, tsisy andrany ary tsy mila bajaji miditra Antsoy. Félicitations Ranabavy, tanazika amy farany olagna anao. Fa anao ane loup-garou aliabodo mahamay nampidirinao amin'ny Ambario be ndraiky bajaji tsy manjary reto e. Tanàna elo io, nandeha nampidirinareo bajaji mille et quelque ary mbola mitombo isan'andro. Vraiment non loup-garou. Anao koa tsisy jery alia. Ialako tsiny aminao frère fa anao tsisy jery. Boko tsisy andrana anao misy jery. Olo malandy loha zegny mba mahay mandiniky, mba mahay mivola. Ndre anao fo mitety lala, ambaraza aboka 4% population ny Ambario be anao mitety lalana. Baka mport jusqu'à anao avy Château-d'Eau. Mba magnano anao Koreal. 4%. Anao tokony tonga sainga. Fa tsy pesosy hely. Ande miendra Vatomangano, ande ndafosanao Ambario be. Non. Tsy ekeko, ary itsanganako mandramaka, karaha nataonareo namonana bavoko iny. Jeniky nefa igny ozy aminareo. Ndre alahelo, iagna napetraka ny anabavoko aminareo fo, mampisaobaoba fitondragnanareo io. Indrindra amin'ny Ambario be. Igny fo tsendriky. Izy igny nandry, fa izy tsy naty. Ambaranareo izy ravoravo raha nataonareo izy. Ambaranareo razagna ane maingigny amy raha ataonareo zay. Za, zoky be, zanaka zafiny Ambario be, magnozogna anareo haligny matsanga eto. Za tsy azony ahodinareo. Aboko mikitia za, fa fampitana atsika. Mikitia, labanany baka andafy eto, mbara izy avy mizazabo. Koa izy lehilahy, mikitia za. Boko izy asy avy mivolagna za andafy eto. Boko kazareniko. Boko io tsy maintsy moreniko. Anarozy io,
OMC tongonoko amizay tourisme tsy haiko sasany aminareo donc fa nety nahita publication mandehandeha agny hoe projet complexe hôtellerie pour accueillir 3000 tourisme. Madame tourisme délégué ni asanao anao délégué madame anao teto fa nivolaniko boko namiako bien anao teto nangigna za fotony nisy olobe nikaiky za azo atao zegny izy fa izy olona rabe madame za nahitanao ny volagna misy raha tokony hidiranao ivolagnanao fa anao kaza mitrika amin'ny affaire sakatia fa zegny tsy mikasiky anao magogo madame atsika olo tanàna raiky madame délégué am tourisme tasena volaniko zegny complexe hôtellerie tanjogno andeha ampitriky accueillir hébergement pour les 3000 tourisme best antsôroko 3000 tourisme nino aza robatika fanagnan'olo anareo misy jery anareo amin'ny OMC sa tsisy jery matoa vahoaka ny sakatia mipetraka teo rango fahagolan-tany ro tsisy rano robatindro io contraire ro ny kolokolo niaro sakatia ro koa olo tsy nitiany tanindrazanandro io fasandrazanandro io tanànandro io nagnitsy alefanao amitsika marodokaria hitanao izy délégué tourisme amin'ny Ambaribe alifasa amitsika marodokaria iny tenkilotro raha vatomanga anao koa te androboka raha robata marodoka mbara izy anao koa mariny délégué tourisme aseva mandeha izy nagnitsy sakinao teo fa ndeha alefanao ro izy amy tanànan'olo io matanànany pampanareo sa nyreninareo zalahy mba mandini amjery zalahy io tsy question hoe amiagna place nareo amiagna pesos nareo iasana trano dadilaindreo velogno io dadilaindreo razagnandreo milevigny io nagnino razagnanareo tsy tsokorin'olo nagnino fasandrazagnanareo tsy tsokorin'olo fa n'olo andeha tsokorinareo non vahoaka ny sakatia vahoaka ny Ambaribe atsika jiaby mitsanga tsisy raha ataondroa sakatia ino raha misy ny volagna ingahy kizembin-drazana iny baka foagna tsisy jery loa be fa antsirebiky migiko normal anao olo baka andapa mo misy fagnay azoko ny tegna baka olo ny andapa misy fagnay ndra izy magnanjay tsy olo jiaby ny andapa fa anao le araiky parmi ny voalohany tsisy jery baka andapa angelo préfet ny Ambaribe anao ko tsisy andranao misy jery anao fa ratsy jery orogninao vavalapasy olo koa fa ratsy zegny frère olo mba misy fagnay Ambaribe ma tanànany dadilainao sa tanànany babanao ao tanànany reninao mamanao navy teo niasa angelo fa tsy navy teo tompo tanàna best antsôroko anao niany io tsy projet tanareo vandindreo tan voalohany projet présidentiel niany izy vola io ne tsy projet présidentiel fa mpandraraha araiky mba nanana initiative dadilainao angelo anao ne ho maty ratsy anao frère za tsy mivolagna anao azo avy amono anao fa anao fahitako anao angelo ho maty ratsy anao io za fa matetiky mivolanao anao miala io ndao mody ali abody anao miala io ndao anao mody banane pareil ndao mody aminareo agny aia be fandriagna varatra agny agny anareo manjakanjaka zay tiako mandeha tany misy anareo zay tsy manjakanjaka mba mbarabaka za ty fa nahita andapa za fa nahita be fandriagna avaratra samby rano be mazava tanànanaka za ndraiky nisy rano batoko folo taogno za niasa samby rano teo
tamy clinique to tania olo ambanja eo anao ino rano robatiko to alia body anao volagnanao zany ka be mazava za fa nandeha taby fandriagnanao tam'izany mbola membre agnatiny ENE Sambrano ialako tsigny manona agnaranan'olobe anontania io Raymond Bara mandigny Raymond zay jiaby regny tagnatiny association miaro ny tontolo iaignana niaragna tamin'ny Angapy ndraiky ONE nahitako be fandriagnanao zay tsisy kakazo araiky na lafone zay nagna sensibilisation vahoaka hoe aroviny tontolo iaignana fa zay tsy nagna sensibilisation vahoaka karaha ataonareo alafy tanàna robatigny tanàna tragnon'olo ravagna tragnon'olo non lambodi jerim-pandroaka magnano karaha zegny angiringiriagna tanànan'olo baka olo igny hiala eo jerim-pandroaka zegny zalahy ino amizay raha ataondreo anareo koa olo madio anao nivolagna Angelo hoe mpandraraha aboaha ekotika raha nataony Ravatomanga ny sery anareo hoe aia le bay mivolagna fa anareo managna droit andeasa raha misakatia aboa le bay nareo le bay vaovao azahoanareo alalagna fa anareo ndeasa raha io aboa kotika koa mahitsy sakinareo boaka ino tsasakiany ngay Ulrike nampidriky Green Madaland Ambaribe mitsanga ino tsasakiany manafo laolo ty Ravatomanga izy ty agnano rantanana io tognono agnarany Angelo aza mavozo manongony agnarany fa ene Ravatomanga tompondraha jiaby mandrobaka Ambaribe igny tegna lambodi miaraka aminareo anareo baka taranakarana avy amin'ny irany azo mamanafo baka Ambilibe Dio Mavavy izy irany Dio Mavavy baka aminay Ankarabe patrakapatraka teny lambodi anareo le patrakapatraka teny ngay Ravatomanga ndo tandrignesa irany Dio Mavavy hoe patrakapatraka teny lambodi izy mivolagna ira igny mbo tsakarako boko mbo aleviko andrareky tsy megnatra anareo mavandy d'un coup projet présidentiel zo koa tsy présidentiel fa mpandrara nino ma izy mbambara zay mpandrara izy za va hitany stade Ambody Vanio nampalahelo za nagniraka manafinakana angalasary stade Ambody Vanio karaha tany nitrongisiny aomby ndesy koa boka izy tany nitrongisiny aomby mamety tsy aboagna vary antsika zo abokako anareo baka io publieko aminareo baka io nagnakory etany stade Ambody Vanio après Somaro fa ela ampotika Ambody Vanio teo nitarimy lambo stade io tsara nagnano karaha io ndray nisy lambo teo feno teny lambo izy fa stade io tsara nagnano fa nareo nahita izy ao non incroyable anao tsy masaky mivola hoe tiane Ambody Vanio zegny mpandrara raha tsara anao olo préfet Ambaribe Angelo io marigny volagnan'olo taloha arakaraka ny jery ndraiky sorany misy fagnahy le olo fa anao tegna le jery soranao mipetaka mibaribary amy laharanao foagna ty anao vraiment foagna frère ataoko laolo anao laolo zegny ratsy aminay mazongany ho ma laolo ay anao tegna laolo anareo jiaby OMC fa iky laolo za koa nivolagny mamalia za nangataka aminareo ne zegny masaky mifagnatrika amy zoky be face à face za pare za tsy mila journaliste nareo mety mangala journaliste nareo ataotsika direct
même président république mbola tsy avozoko magnano fasafasa ndraiky io même tenkilotronareo loloavinareo atapondoa io raha vatomanga io mbola tsy enikavozoko mikoragna ndraiky io parce que izy mbola tsy eniko nono diplôme anagnako anagnandreo rela io pandrara dadilahinao na io tsy fasagna dadilahinao olobenao agny andeha ataonao karaha io fa fasagnan'olo tsy mikitiky anao fasagnan'olo tsy mandrobaka tsy mamoa mandry anareo alignandra andeha ampidiranareo caterpillar ndraiky trax ndraiky bulldozer ino amizay vahoaka ny sakatia aza ikenareo vahoaka ny sakatia ino antondreo andeha agnamboatra lalana amboarigny ty fa agnatin'ny projet naka tamizanagna propagande ny maire hoe fa ataoko lalagna mampitoy eto best antsoroko anao aliabodo anao nisy asa vitanao tambariobe mba mbaraza tongona aminaka hoe aty asa nataony aliabodo napidriky mahame amin'ny ambariobe zegny raha nataonao komagnoko anao ino amizay vahoaka ny ambariobe vahoaka ny sakatia surtout aza ikenareo vilagna zay ty fa zatra lalagna io tsy nanjary nahabe zay he lalagna io vilagna nahazo pression avec pesos amin'ny enveloppe ingay aliabodo andeha agnamboatra io lalagna helo même pas 300 mètres io andeha to pavé ino antony zegny baka andeha ampidirandreo trax caterpillar bulldozer andi tongy tragnonareo fanagnanareo aza ikegna zegny raha ataon'izao io ary zegny nahavy reo nivanga zandry porte parole ty mba arignesandreo avy ataony reto conseiller reto za manogna anareo ary za manogna asiska mifarany anareo conseiller ataovanareo plainte contre liabodo tamy raha nataony farany ta sakatia nandeha nagnaty t-shirt GML Green Madalande casquette GML anao koa tsisy casquette liabodo ambara avanao mipetraka andafy aty amiako casquette anao frère gratuit toute marque zay tadiavinao amiako fa tsy casquette ny Green Madalande andeha monoanareo vahoaka andeha rebribenareo vahoaka ny sakatia zay tsy mile sakiny amizay mivolagna agnatiny ino publication ndreo mbo publie koa boka raha igny hoe fa vola budget midriky amy commune no tsy megatra hoe budget midriky amy commune nde 5 000 euros namen'olo anao baka à la réunion nangalenao 100 euros nividiananao boîte Nestlé nizarenao amy vahoaka ampiasan'ny la mairie 127 100 euros le ambiny nataonao poso mahaiza me tsisy mera couillon a Madagasikara mandilitra anao aliabodo ary tsara nisy mera nagnano karaha raha nataonao io tamin'ny ambariobe teo anao farany tsisy jery be voagna loha malandy fa jery tsisy olo misy magago karaha anao io olo misy intelligente fa anao magagonao io manino afara io le magago ny gapa anao may gapa zegny ndo zava amin'ny internet ao mbo bokako amin'ny internet ao mbo ataoko hoe gapa égale aliabodo sariny gapa bokako misy magago karaha anao io anao boka sady logarony gapa vraiment androbadrarin'olo bobokako nareo vahoaka raha nandalo amy stade ambody vanio fa firy semaine vitan'ny somaro zay Dunia Kofestin nagnano teto tsara nandrobaka stade io karaha io ela nisy Dunia Kofestin tsara nandrobaka terrain ne karaha io boko tsara namono gazon fa tsisy gazon terrain manarapenitra baka ambilary io boka terrain ro boka io nima tsy nagnanaovanareo raha io tary
anareo ka fa tompony somareo zandro ao afa ny vangoinareo arabika mitrotro basa ataova amy terrainareo ry ambila terrainay zay ko tsy nangataka aminareo terrainay amboary zay mahita olo magnamboatra io plus que PDG nareo io ndre ny anty zay ko mikaiky olo io vitany tsaratsara ny plan PDG nao comme vous êtes con et vous restez toujours con mampalahelo le toetsaigny ratsy raha mahazatra nareo zala nyrobaty nareo tanteraka lazany ambario be nyrobaty nareo tongotongo koa zay tamy fitondragna ty hoe tongotongo zay ty nitondra mairie ambario be zay tsisy raha nyrobatiny aboko ndray mpiasan'ny la mairie mijaly mahazo karama normal vola bakary amy donriny de mibomanao tsy vitany zegny nambarako anareo teto matetiky io aliabody io nangalatra agnaran'igny frère matériel de sport complet maillot laboule misy 14 jiaby hoe ampitondrasigny izy navy ambario be tsy navy amindreo manafo amy section anao tsisy aignatra ratsy fiaignana angiano velogno amin'ny alatra velogno amin'ny hevoko ny namagna non ke eto za mitodika aminareo conseillère managna droit nareo ary agnatin'ny lalagna anareo afaka mitory koty aliabodo raha nataony tamin'ny sakatia ndraiky t-shirt et casquette ny GMR anareo koa tsy sary za misy sary igny afanareo preuve mitory izy lalagna zegny ary agnatin'ny constitution ary izy koa izy mitorynareo arrestation azony fanjakagna atao magnano garde à vue izy plus amande mamagna izy en prison 1855 azonareo tao zegny les conseillères ary azony population ny ambario be mitory izy ataovanareo signature ata mandeha mily hoe maire-nay nagnano trahison population avec tant ampiarahamindreo sary alifasa plainte nareo ambarako nareo lalagna droit nareo zegny ary agnatin'ny constitution tsy azo ataony be ny tanàna tsy azo ataony député tsy azo ataony ni gouverneur ni PDS ni qui que ce soit azovy magnano toetry ratsy nataony aliabodo igny sary jiaby fanazotsika publienareo toria ataova zahava constitution fa misy agnaty constitution raha zegny toria izy ataova kotokekotoka raha ataony raha vatomanga misero kotokekoto io ke ino raha misy amitsika sakatia mifoazy e azankadalaina nareo hoe mera tsy mera andeha gnano zo fa tenkilotro raha vatomanga baka andeha gnampidiragna trax andeha ampidiragna caterpillar andeha ampidiragna raha jiaby itrongisagna tragnonareo aza ikenareo mitsangana haligny matsanganareo fa setoany hiditry lambodi hiditry délégué ny tourisme soi-disant anao mbola délégué izy go farany tsisy asa amin'ny fonctionnaire madame hoe anao mbola délégué toetsaigninao karaha igny za igny mba olo tsy mba nisy fagnahy edy nanarin'olo be hivolagna anao hoe samby tanàna raiky samby baka maridoka kaiky jerinao tegna jery lomoriny madame délégué ny tourisme sakinao magnano karaha igny amy vahoaka ndraiky niany reo manafy toy azovy reo manafy guide reo mbola mivolagna zoky be ato tsisy andraikitry ny raisindreo reo manafy polonais reo mbola miasa nakadakadalenareo reo zandry rety na vorovoronareo tariny ndraiky préfet mamisy asa lohany izy ary ramasy pesos ny ravatomanga andesy mody andapa agny izy managnatra amy fitaratra aboko izy vidy cercueil fitaratra ny vegnana izy point barre
fa anao zanaka Mbaribe zala magnano toetsaigny karaha io madame Tasiana délégué ny tourisme asa to karaha io tanàna nga olobetsika koa nagnara tsy nanjary teo anao voalohany anao tsy natatra tsarany Mbaribe anao nga za préfère lavitra madame délégué anao ndo mipody miasa dioko anao niny asa taigny fa noho ny fitiavagna anao amy mahazanaka Mbaribe anao namegna poste io délégué anao navy io ndraiky nanjary verijery zagnaby azafady zandry voatery zany volagna anao parce que anao tsy maregny fa tampiny pesos tanàna zao to karaha io deja vahoaka fa empaka tofoko alitra trano vaky trano fandravagna olo anao tompy tanàna mba enkignany vahoaka tompy tanàna koa nagnano verijery izy koa baka karaha ataondry Liabodo ry Labanany ry Angelo verijery tsy mampagneza parce que ro tsy tompy tany fa anao zala ranabavy zandry zanaka amy Maridoka zanaka any Mbaribe de nitsangana ny boaka hoe fa complexe hôtellerie ampidinao tolo madame tsy haiko anao firy taogno tamin'ny andrany éclipse solaire navy ta Madagasikara maromaro ny 3000 tadiavinareo io touriste navy teo nde ro tsy nijery 5 étoiles andilagna io feky ro tsy nijery 5 étoiles ny Marlin Club ro tsy nijery ino Espadon contraire ro nandry amy plage ro ndraiky tantindreo navy baka en Europe 5% population tourisme baka ivelany avy Mbaribe ma mitady l'hôtel 5 étoiles nde antananandro ay fo anda fety firy 5 étoiles en France ro tsary niasa loha 5 étoiles anareo magnano contre mosquito mirehitry mandeha fara vazaha nandeha amy tanàna raiky izy tsy mila 5 étoiles fa izy andizaha akantony ianao dikany akantony zegny délégué tourisme atsarany tanàna fa izy tsy mijery 5 étoiles climatisé avec Canal Plus télévision télécommande zegny hoe on s'en fout c'est pas ça l'important atsarany tanàna magnamboatra tanàna zegny tokony raha ataonareo continuité de l'état zahava ro mpivatro resele mitretry aminaka fa tsy nadosonareo ro amin'ny cour de hall amin'ny commissaire tribunal jusqu'amy district igny nadosonareo ro tandilagna aia amizay tany varotandreo zio est-ce que ro namenareo place antany varotandreo anao amizay mandeha amin'igny mantalimy rantigny maison d'artisanat maintsy malama vola reriky ary tsisy zanaka tanàna io mandafo ary ambaraza firy zanaka ny tanàna mandafo amy maison artisanat amy mantalimy rantigny ary jabala ary tsisy mera baka sensibilisation ndraiky ino zay baka tsy hainy foeky mera tsy mera zegny raha eny mera vangoeny tenkilotro raha vato manga pression vahoaka ataony mihinany amany Liabodo vahoaka io tsy mijery anao zalahy anao koa vo pression baka iny valia aza la PD zaza la tsy masaky fa za miaigny ndraiky vahoaka mangina vavanao volagna amy PD nareo io PDG io président de Guy andendrava saka non franchement lalagna fa mipetraka amy gazety mpanjakagna officier hoe tsy azo agnanovagna ninino sakaty non pesosy robaty aboabay azovy misignele paina amiena azahoanareo lalagna angala io aboazay vahoaka baka anareo koa madio green madalandinareo ty aboa io tompiny green mandalando io koa izy madio
volagna ilurika izy napidriky zo teo ambarara vatomanga tompoena ro io miboa izy amy vahoaka miboa izy amy micro amy télévision eran-tany hoe fa za raha vatomanga mpandrara ny green madalande andesaka tia tsy amezany anao nga mety fa nisy nahita volaniko anareo publication olo mivolagna agnatiny zo voalohany mivolagna ao délégué tourisme madame Tasiana faro hoe Kizembindrazana dite mivanio Angelo préfet fahatelo Aliabodo fahaefatra misy ro vahoaka madinidiniky zay andeha taona roa eo mazay za boka sura regny ny rahiny ny volagna regny namiagna pesosy aleo nareo volagna ely eto bakarabe amiagna pesosy normal ro magnano mihina niany ndraiky tsy mihina mare tsy mira aza magneky anareo vahoaka Madagasikara ray manontolo miara mitsangagna atsika révolution tsika jiaby nampatsara la France nampatsara Suisse nampatsara Afrique sasasasany amizao fotoagna zao révolution de population niaraka nitsangagna ino mampandroso Burkina Faso zao parce que vahoaka nitsanga ary olo mitondra ro tiandro toanandro fa tsika ne olo mitondra tsika mamono atsika 25 ans ro mitondra tsika teo fandimby namono atsika anareo tia gnano complexe hôtel angazo voatery complexe hôtel io atao amoron-dranomasina andafy eto koa na Paris tsisy ranomasina que la Seine mamakivaky Paris misy complexe hôtellerie ne Paris za nandeha tany Espagne plusieurs fois za nahita Suisse misy complexe de hôtellerie fa tsy amoron-dranomasina ino tsy agnanaovanareo izy amy tany sirama lovenareo jiaby eo nganingalarinareo jiaby ataovary fa tsy ary amy sakatiary izy koa izy mpandrarany ino izy ndre golf fonarleny o maty eo fa firy taogno nangalany Ravatomanga nandravainy tsy hoe izy nangala fa nandravany tamy topiny golf io o golf o ndre agnombiny za manjo ampidirinao tsy mihina haitro ndre bengin'ny Abdala ampidirao tsy mihina haitro tellement haitro mafofo olo zegny mpandrara magnarakara zay nampalahelo fa regny net eto tsy nasaky nandry tamy Leongo to Ravatomanga nandeha nandry tamy zandroko wawa tandremanao zala frère fa ro io zalahy Lambodie en tant que anao zandriko tsy sandra za magnary anao zandry za tsy sandra mankaratsy anao za mampitandrigna anao zandry wawa ro io Lambodie aboko ro io Jabady tsy nasaky nandry tamy Leongo tary Ravatomanga nandeha nandry tamy wawa tagny zandry wawa tsara zala velogno ro io aliko andrefa tsy anteherana za ndraiky mamoanao mandry fofa megny mitsary nisa odiny zandriko tiako tsy za tsy mitianao volagnanao niany fa ny fitiavako anao atsika jiaby tajamanjary teo za nahitanao mbola anao katita kely jusqu'à anao commence nisoma tamy JB jusqu'à niany amy Rekiam tandrema zandriko eko anao ndraiky tsy baka io vahino ndraiky koa anao fa anao gasy karaza zandry wawa tandrema zalafa globe koa zala mivadiky raha tsy fiafarany za ndraiky miaro anao fo anao zandry wawa arovao boko anao tiao tsy enkinisany kontriavako any mbola iranao générique naka fa mitandrema frère
zahava raha nahazo anao nataondroanao anao tsika agnamboatra lalagna taminao tary nagnakory anao fa tsika ratsy za ndraiky tsy olobe fa za fo fiskalele ke zegny kabary mandalo amitsika ambarobe reto OMC foagna tsisy jery amin'ny aby reto vraiment alokondrefa lambodi tsisy raha pare tsisy raha pare matoa zay mivolagna eto atsika miady ary miady agnapitrahana fédéralisme état fédéral fa tsy andeha gnano état fédéral pokopoko io rozy io boka efa mandoky fa aravagna azy ty apetraka état fédéral provisoire zay tsy mila état fédéral provisoire zay mila fédéral définitif zava rozy biatiko be oh FBI mbambaratsika mbambarako ony fa firy jour firy semaine avy ny FBI Madagascar nisy résultat FBI zegny farany ela ro koa magnano étude farany ela une semaine boaka résultat fa firy naviano anaro boka mivola fa FBI de vrai navio ce sont des FBI von pesos fa mahazo volamena mahazo safira fa voavidy atsika amizay eto ankadalendro karaha nataondro nankadalatsika résultat nalefa ino analyse nalefa andafy efitra fara tany nandifasana izy zavagna analyse na ino efitra tsy nitongononaro teo na ino efitra analyse nataonaro andafy tsy nipublienaro teo zio volanko aminareo vahoaka malagasy ro koa ndi volagna aminareo apetraka atsika basy raha tianareo eta fa aza matoky fa ro ndegnany état fédéral vandivandy baka ampanginagna anareo tsy marigny fa niambarany anareo fo tandrignesa le vrai état fédéral zay raha ambarany anareo eto tanky ro mbola magnasitriky raha anareo tanky ro mbola magnambanimbany anareo tanky ro mbola mandrava mangala en force tanànanareo fanagnanareo io tsisy état fédéral marigny andeha tsangagnandro zegny andeha gnano état fédéral zay boka ro ampanginy anareo fotony endro fa vogny ary fa pare population 30 millions 33 millions agnano l'état fédéral iaraka aminay vandiny indro vandy zava fo boka zio ino raha misy fa nambarako anareo teto AFF io nendra vatomanga mivady io association boka zozio mbo hitanareo teteteky agny ivadiky antoko politique zo zay boka ataondro magnano association tseniko ro plaque ro boka mivadiky antoko politique parce que nini amafazandro atsembitrinjika anareo atsemby aty atsemby ary anareo boka nini plaque tindrindro amizay zegny raha ataony AFF hitanareo mitety atsika agny io AFF ndra vatomanga ndraiky vadiny tsonareo mahita ry marisky Daoud ndre izy gouverneur teo nadosoloky niany izy ary mpitantagna président ny AFF faritry diana marisky Daoud maheza lakatody ingahy anao toy gouverneur toy ny poandro nadosoloky niany anao ny vady koa andeha amin'ny AFF no aza ndafosagna saka biloa malagasy bonjour Zandrazio raha ataonareo io fanambaniagna malagasy mialatsigny aminao zandroko marisky Daoud tognoniko agnaranao fotony mampalelo za le toetraignanao inga
tsy arakaraka fainginanao ndraiky fizavanao olo amy lalagna botokorongonao niany anao masaky magnarakara io amy vahoaka. Mampalahelo Daoud hoe Daoud tsy Daoud araiky ry hafa baka araiky ry ambilary fa Daoud Mariska ex gouverneur atsika teo nidimbasan'ny président Corne. Atsika koa tsisy olo mba manjary mba hoe mitia vahoaka marigny zegny avy eo tampiny pesos safe amizay ino raha misy irahiny ry azovy ry Daoud Mariski ex gouverneur mitety faritry diana semaine rosy ro taia tanosy faly fotony nino nandeha tagny nalaky nizara ino kit scolaire nizara rato telo efatra tamy vahoaka nosy faly fotony nino 30 camion volanko aminareo tapasin-davanosy faly eo nangala fasimety nandesigny voe maro ny andra Vatomanga. Izy ambarako anareo zegny 30 camion tanareo raha karaha zegny ino raha mezandreo tsika rato hely nefa fasimety io ambarany anareo ety sanandra mampisy cancer du poumon. Zavo boka sambava voe maro zao fa maro olo marary zo tsy sakindreo volagniny amy vaovao tsy sakindreo boaka amy gazety fa zay ndraiky mivolagna zay magnaboaka maro dépôt-ndra io juste même pas 50 mètres misy école katita kely école-ndreo bitiky reto école-ndreo tsaiky reto fa maro tsaiky marary docker ampiasaindreo aminany karaha moatriny anareo par jour 250 000 consultation raiky mandeha amy docteur 250 milliards va koa be koa Madagasikara io tsy mahatatsika ke zegny raha misy ambaribeo abokako anareo sariny ba oui zandasimo rozy eo fa mitrandraka ao ampasin-davany aia anosy faly eo ni zegny naviandry Mariska Daoud nandeha tagny nizara kit scolaire tsy haiko firy ndraiky arato tsy haiko efatra dimy anapenagna vavany vahoaka non rone mila mony vahoaka complètement mampalahelo lehibe ndro nitariky ro to Daoud Mariska mamalianao koa tsy faly frère atsika samby tambanja teo nde korialy tsy ataonao vahoaka ny ambanjanao teo mizaha olo anao mizaha karaha mizaha tampikorongonao matibory mamono olo mandeha la guerre zay boka atsika zo io tsisy olo mitory amy tribunal ane matibory tegna zegny mamono olo mandeha la guerre tsisy olo mitory amy tribunal mintsy ny tribunal mbola riboka igny ka boka moraba tsy asina kolikoly amy tribunal makatsy ministre ny fitsaragna tsendriky voly ary ne azo vagna kolikoly amy fitsaragna ko aminay avaratra agny anao koa tsisy pesos anao io ke zegny izy vahoaka azaka dalen'olo amy raha roe telo efatra marigny mahazo niany ndraiky amare tsy mira fa nareo mezandreo raha tely karaha ty tanànanareo lendreo jiaby andeha amizay nareo baka io anareo boka ka dalena nareo megna plasy valeur antany tsara le valeur amy plasy pitandreo pitadiavy fa tandreo io tsabondreo io vokatrandreo io ro mamijery tany andeha menareo ro fasandrazagna andreo io na ino ma tsy fasandrazagna anareo kitinareo ahitanareo izy mampalahelo za fa nivolagna teto
festival jiaby hitanareo Madagasikara ao, c'est que de festival de concert. Io tsisy festival de culture zay mavandy. Anontania ministre Maïs, cheveux Maïs, mba ino festival vraie culture misy à Madagascar ce moment, que de festival de concert. Zegny fo hoe romboana adala fa lefaka. Ampalahelo mahazo stade Ambodivoanio, hitanazy quelques semaines après ny vitany Somaro. Non, za tsy mahasaky mivola hoe io stade nampisomene finaly ndroe Coupe de Madagascar. Mba zahava boka Parc de Prince, maro spectacle atao, ry Johnny soma atao, maro étranger star soma atao, Stade de France, maro spectacle anatao atao, ry Kasavy regny soma atao. Anao tsy mahita ke robaka stade, robaka pelouse. Fa Ambodivoanio, non, publieko aminareo io boka io. Aboko koa publieko aminareo koa les publications nataondreto Green Madaland reto zegny. Mitsangana tsika sakatia kaza ikenareo volaniko zazoko be namanareo eto. Za tsisy casquette zareko aminareo, za tsisy t-shirt zareko aminareo, fa fonaka madio iarovantsika tanànatsika tsy idiran'reto Lambody, tsy idiran'reto Mahamay reto. Aza ikegna anareo kazakadalaindreo, izy ty nempitry vola ho an'ny commune, nde 5 000 baka à la Réunion fo nde namiagna izy no hoaniny 100 €, le reste en poche. Matériel de sport namiagna izy en tant qu'izy maire, tsy navy agny, tsy navy amy section football. Ke niana anao de volagna hoe fa stine karaha ty commune. Oh, fa ela narignesane Aliabodo, tsisy maire bado nitondra Ambariobe nandilitra tsisy. Anao koa ny farany angafony ay. Bonjour président. Anao ne maire angafony t'Ambariobe Aliabodo Logaro, anao angafony. Hitanao tsy anao boka tsy olona sport. Taloha zay misoma basket zay koa magnano entraînement. Tam foyer des jeunes Diogo tary ary boka place fagnanaovany jerama entraînement. Misy raha atao hoe tir de loin, zegny tsy mahazo pointe diavy, igny le kaigna hoe fany. Anao le raiky fanihy Aliabodo. Anontania mpagnano basket reo fa reo medika an'izay fany zay. Anao fanihy, mera voalohany sady farany fanihy nitondra Ambariobe. Donc, atsika jiaby, les peuples malgaches, na diaspora anao, na vahoaka malagasy mipetraka ny tanindrazana anareo, zay eto tsy magnary anareo, zay ndray lavitra. Matoa zay eto mivola, magnitsy, magnaboaka raha jiaby aminareo, zay mitia tanindrazana, fiera zay Madagasikara io. Ene marigny, anareo tsy afaka mivola. Ene marigny, anareo poretigny. Fa tsika zao fa 33 000 lions population, 33 millions population mitsangana amizay. Anareo mbarako raha ambaragnako izy. Zay nagna 72 koa ny tsendriky ampy million zegny population, ravagna 72. Natsangana 72. 82 Ambariobe teo, tsendriky naro. Mbola tompony tanàna, tegna tompo tanàna teo. Zay nandravagna 82. Noho ny fitiavanay tanànanay, nitsangananay 82. 91 komasy maro vahoaka, nitsangana vahoaka. 2002 komasy naro vahoaka, nitsangana vahoaka. 2009 tsy voisa olo vonendry raha Jojo sy ny forongony 7 février nitsangana vahoaka.
fa niany mahino atsika tsy mitsanga 33 millions ola roe telo efatra magnabaribary magnandevo atsika mangigny. Non, il faut union feu la force, l'état fédéral apetraka fa tsisy état fédéral vandevandindro io azikigna atsika koa ndeka dalendro nefa baka izy io resaka conférence na hoe fiognana irasam-pirenena jiaby baka tsisy eky handeha tety faritany baka inga irajoela zao handeha avandy mipitrantragnona roa kaza magneky aza mitandregny aboko izy koa izy magnontany mety sa tsy mety aza mamaly valia hoe tsy mety ekegna sa tsy ekegna tsy ekegna valia ha za ravoravo félicitations am pasteur araiky lany igny le hoe le pasteur araiky nivolagna esory aloha ny omby tegna félicitations aminao docteur pasteur igny. J'espère que agnadosa omby agnatin'ny vario anao. Zana tsiaro zigny. Tampoky hitanao amizay ngara olo diny tsy milanjagisy. Hay, nanjary mibabababa ko. Président Rajoel, anao nivola hoe tsy olo efatra dimy, tsy olo 12, efatra ambin'ny folo, 5 ambin'ny folo, oataoata amin'ny Facebook. Anao ma fafiry agnatin'ny le 14 ndraiky 15 volagninao Rajoel. Anao ko moataoata agnatin'ny Facebook ty ato e. Za tsy mahita président en Afrique, na Europe, na Asie, na ia, magnano publication Facebook ko tsy président Rajoel. Ke anao mafafiry amin'ny 5 ambin'ny folo volagninao io. Anao zegny voalohany baka. Matoa zay 14, 15, 16, dikan'zegny anao numéro 1. Wow amin'ny Facebook Rajoel. Pagnaraka amizay raha olo diny sy ny forongony. Za tsy nahita. Tiako, anaro vahoaka koa mba motaniako, même ro diaspora namako eto mba motaniako na anaro hoe azovy parlementaire africain na européen na asiatique na États-Unis wow amin'ny Facebook ko tsy etany fitondrany Rajoel, ny député, ny azovy, ny maire, ny sénateur, ny planton, ny chauffeur, diable, jusqu'à mivadindreo oataoata amin'ny Facebook. Asa fafiry amle poataoata amin'ny Facebook ianaro. Tegna heno. O papako zay, izy mikotrana ro cousine ko foiko. O papako zay, olo koa foiko izy. Foiky jusqu'à mijerina. Aboko olo koa foiko izy. Magnaratsy fataon'olo baka ho hita. Hoe fa izy igny lava. Tegna marigny. Confirmeko. Raha zegny papanay to mpivolagna raha zegny paix à son âme. Anao koa izy nahita olo lava. Olo foiky. Keny wow. Izy amin'igny mila hita parce que izy foiky. Fa anao koa nahita olo foiky. Wow. Izy amin'igny azony jerinany. Foiky vatany, jerinany koa foiky. Vrai, tegna marigny. Ary olo koa bado. Jamais misy évolution. Tsisy évolution, olo foiky. Ndraiky olo bado. Toujours bado, tsy milanjagisy. Ke zegny izy vahoaka lavalava tsika toy zay. Donc isorako atsika jiaby, zegny raha mandalo e. Mbola publier koa raha jiaby zegny anaro ndraiky fa eko maromaro aminaro mety fa nahita. Fa izy io zalahy, ro mila agnano forcé amin'ny taratasy vandy idiragna sakatia. Taratasy panjakana tseniky ny fafa. Journal panjakana tseniky ny fafa. Tsisy raha azonaro atao asakatia. Fa aza magnano jery lambody. Anaro MC nambario be fa anaro foagna tsisy jery.